Motafoe! ʻIo ē! ʻOi lulu ē, ʻoi lulu ē, ʻa Motafoe laku ē, ʻoi ʻa Futuna nofo ē, ʻoi ʻa Futuna nofo ē. ʻOi lulu ē, ʻoi lulu ē, ʻa Motafoe laku ē, ʻoi ʻa Futuna nofo ē, ʻoi ʻa Futuna nofo ē. Ē! Ē! Hua liliu! Ē, ʻio, ʻio, ē! ʻOi hua liliu tau hua ē, ko e ʻaho taki moana ē, ko ia vele ngane kalanga ʻai laka taunakita, ʻai laka taunakita. Ē, ʻio, ē, ā, ē. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tulou mo e fuʻu maka ko Touiafutuna, kae ʻumaʻā e talamalu ʻo e fonua. Tapu mo e Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā e houʻeiki kotoa ʻo e fonua. Tapu atu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Samuela ʻAkilisi Pōhiva, kae ʻumaʻā e kau minisitā ʻo e Kapineti. Tapu pea mo e ʻEiki Sea Fale Alea, Nōpele Fakafanua, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga kotoa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Tapu mo haʻa taki lotu, kae ʻumaʻā e ngaahi fungavaka kehekehe ʻo e lotu. Pea fakatapu atu ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua. Kau matāpule, kae ʻumaʻā e haʻa tauhi fonua. Pea fakatapu atu ki he Tonga kotoa ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni ʻa e ʻUnivēsiti ʻo Loʻau, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Lepa ʻo e Fakakaukau Fakafonua. Ko ia ʻoku mau kole atu ha ngofua, fakaʻatā muʻa ke fai pē homau fatongia, ko e talatalanoa ki he fonua, ʻi he ngaahi meʻa mahuʻinga felāveʻi mo hotau anga fakafonua kae ʻumaʻā ʻetau tala tupu fakaholo. Fiefia maʻu pē motuʻa ni ke fakafeʻiloaki atu e pule lahi eni ʻo e ʻUnivēsiti Loʻau ʻi Tonga ni, Palōfesa Siosiua Lafitani, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Pouvalu. Kae ʻumaʻā foki e Tokoni Pule, Holosini Uata, ʻoku ʻiloa ko Tupou-mo-Lotuma. Mo e motuʻa ni ko Viliami ʻAtelea Afeaki, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Lehāpoto mei he kau Falefā. Ongo tangata, fakafetaʻi pē ki he fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua, tau kei maʻu ivi, mo fai hotau lelei taha ko e ʻuhinga pē naʻe ʻi ai ha ola lelei ki he anga ʻetau nofo, ka tautefito ki heʻetau faʻa talanoa mei he anga fakafonua. Ko ia ʻikai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou tui pē Palōfesa, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi fetuʻutaki mai ki heʻetau ʻapiako, ʻo felāveʻi mo e meʻa ʻoku tālangaʻi he taimi ni he fonua, kau ki he ʻīmisi ko eni ʻo ʻAhoʻeitu. Pea ʻoku ou tui lahi pē ko e kau eni he meʻa ʻoku tui ki ai ʻa Loʻau he fakalanga talanoa. Kehe ange Palōfesa ʻetau talanoa ki he ngaahi meʻa kehekehe, ka ko e foʻi fakakaukau naʻa ke faʻa talanoa pē ki ai ʻetau polokalama kimuʻa, ko e fuʻu koloa lahi eni ia ki Loʻau. Ka ke kamata mai pē muʻa ʻetau talatalanoa he efiafi ni. Mālō. Mālō ʻaupito Lehāpoto. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi ʻena aofaki, fakamalumalu atu he talamalu lelei ʻo e fonua, kae fai ha talanoa. Ko e kimuʻa ke u ʻalu atu ki hoʻo fehuʻi, ʻoku ou manatuʻi hake ʻa e meʻa mahuʻinga pē he anga ʻo e ʻaho ni, ē? ʻOku lahi ngāueʻaki. Pea ʻoku lahi ʻetau fanongo ai, mo ʻetau mamata ai. Pea ʻoku ou fiemaʻu ke tānaki atu ha vakai ki ai ʻa Loʻau, ē? ʻI he ʻū meʻa ʻoku hoko he lolotonga ni, mo e anga ʻetau ngāueʻaki e meʻa fekauʻaki mo e anga fakafonua, ē? Ko e meʻa ko eni ko e foʻi lea ko ē ko e lave, ē? ʻA ia ko e foʻi lea ko ē ko e lave, ʻoku lahi ʻetau ngāueʻaki, ʻo hangē ʻi heʻetau vakai mei he Loʻau ʻoku ngāue tonu ʻaki he tāʻiva ʻe niʻihi, pe ko e taimi ʻe niʻihi, pea ngāue hala ʻaki ʻi he tāʻiva ʻe niʻihi, ē? ʻA ia ko e fakanounou pē talanoa. Ko ʻeku pehē ko ē ko ʻeku lave eni, ē? Ko e anga eni ʻeku lave. ʻOku ʻuhinga faka-Tonga eni, ko e anga pē eni ʻeku kiʻi vakai vaivai pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku tonu pe ʻoku hala, ē? ʻA ia ko e foʻi fakakaukau pe ko e foʻi kupuʻi lea ʻoku fekauʻaki mo ʻeku hanga tuku hifo au ki lalo, ʻoku ʻikai ke u tala atu ko e anga eni e meʻa, ē? ʻA ia, pea ko e anga ko ē ʻetau faʻunga lea, ʻoku ʻuhinga pē ia ke te ngāueʻaki kia kita. ʻOku ʻikai ke u pehē atu au ia, ʻe Lehaapoto, ko e meʻa ko ena naʻa ke lave ki ai, ē? ʻE Tupou-mo-Lotuma, ko e meʻa ko ena naʻa ke lave ki ai. ʻOku ou hanga ʻe au ʻo tuku hifo koe ʻi he meʻa ko e talanoa pe ko e tālanga. Pe ko e foʻi lea ʻoku tau ngāueʻaki ʻe Loʻau, ko e tātālanga, ē? Fakataha e talanoa mo e tālanga. ʻA ia ko e foʻi meʻa ia ke tau toe fakatokangaʻi ange ʻi heʻetau talanoa mo ʻetau tālanga ʻi he tefito ki he anga ē, hangē ko e ʻata, ē, fakamafola ʻata, ko e fakamafola e lea, ē. Ke tau fakatokangaʻi ange ko ʻetau ngāue hala ʻaki e ʻū lea, ʻoku ʻi ai ʻene uesia ʻana ia ʻetau talanoa ka ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi, ē. ʻA ia ko ʻetau pehē atu pē, ko e anga ʻeku lave, pea mo e meʻa ko ē naʻa ke talanoa ki ai, pe ko e meʻa naʻa ke tuku mai, pe ko hoʻo ʻilo, ē. Ko e ʻuhinga ke tau hanga ʻo ʻohake e taha ʻoku tau talanoa mo ia, ke kiʻi ʻalu hake ki ʻolunga kae ʻoua te tau hanga ʻo tuku hifo ki lalo. Ē, mahalo ko e meʻa pē ia ʻoku ou feʻunga pē ia ki he ʻaho ni, ʻe ongo tangata. Kau hoko atu ki hoʻo talanoa. Ko e naʻa mau kiʻi, naʻa ku lave foki ki he ʻīmisi pea mo e mahuʻinga e tala ʻAhoʻeitu. ʻA e kupesi ko eni ʻo ʻAhoʻeitu, ē? Pea neongo fai ki ai e tālanga e fonua, ka ʻoku kau ia he meʻa ʻoku mahuʻinga. Pea hangē ko hoʻo fakalea, ʻoku lahi ʻa e toe fetuʻutaki mai ia ki he Loʻau, ki heʻetau polokalama, ke tau toe sio ange ke tau talanoa muʻa he ʻoku mahuʻinga ʻa e foʻi tala tukufakaholo ko eni he ko ʻetau kamataʻanga ia Haʻa Tuʻi, ē? Pea tuku kehe atu ʻa e kupesi ia mo e ʻīmisi te tau tuku atu ia naʻa tau ʻosi ʻoatu ʻetau ʻuhinga. Ka ko e hangē ko hoʻo fakamatala ʻe Lehaapoto, te u ngata ai kae tuku atu kia Tupou-mo-Lotuma. Ko e foʻi fakakaukau ʻoku tuku mai fekauʻaki mo e kupesi ʻo ʻAhoʻeitu, ē? Ko e foʻi fakakaukau, pea mo e foʻi tala tukufakaholo ʻa ia. Ko e foʻi issue ia. Ko e foʻi issue ia ki he Loʻau. Ē? ʻOku ʻikai ke kau e Loʻau ia ʻi he taimi ʻoku tau talanoa pehē ai ki he tala ʻo e fakafonua, ki ha toe ʻuhinga fakapolitikale, fakaʻekonōmika, fakahā, fakafekiki, ē? Ko e ʻuhinga mahuʻinga kia tautolu ʻa e foʻi vavanga ko ia. Ko e tala ko ʻAhoʻeitu, ko e kamataʻanga ia e fonua ni. Ko e kamataʻanga ia ʻo e Haʻa Tuʻi, ē? Ko e kamataʻanga ia ʻetau fuofua sivilaise, ʻa eni ia ko ē ʻoku kei moʻui he ʻaho ni, ko e poini ia ko ē ʻa e Loʻau, ē? Pea te tau nofo pē tautolu ai. Ē, pe sai ia ki ha niʻihi, pe ʻikai ke sai ki ha niʻihi, ka te tau nofo ai, he ko e meʻa ia ko ē, ko ʻetau polokalama ai. Ē? ʻA ia ko ʻeku tuku atu ʻe Lehaapoto, ka tau feinga ke houʻeiki mo e kakai e fonua ʻo mou meʻa mai. Ko e foʻi polokalama ko ena ʻamautolu toko tolu, ko ʻemau nofo ʻi he anga fakafonua, hono mālohinga ʻo fakalolotoʻi, pea mo vahevahe mo kimoutolu ʻa hono ngaahi poutuliki mei onoʻaho. Ē? Mo hono fakaikiiki pe ko hono uho, ka te u tuku atu, ē? Mālō ʻaupito Pouvalu, Tupou-mo-Lotuma. Fakamāfana maʻu pē, toutou kamata Pouvalu ʻetau talatalanoa. Motu lahi ko e moʻoni, moʻoni pea ʻoku mahuʻinga. Ka ko e te u kiʻi hū atu pē mei he anga e sio mei he tafaʻaki ʻe taha. Tau sio ko ē ki he ʻīmisi, ʻoku mahalo ʻoku ʻikai ke tau manatuʻi ʻe tautolu hangē ko e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Pouvalu, ki he kamataʻanga e Haʻa Tuʻi. Ka ʻoku ou faʻa nofo ki he taimi ni ʻo sio mai mei he haʻa, mo e haʻa ʻotua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē he kamata e Haʻa Tuʻi. Ko e toe hanga he ʻīmisi ʻo huluʻi mai ʻetau ʻilo ʻotua mei onoʻaho. Ka ke talanoa mai ai mo. Mālō Lehāpoto. ʻOku ou fakafetaʻi maʻu pē motuʻa ni he maʻu taivā ʻa Professor Lafitani pea ki he taivā maʻu pē ʻoku tau fakatalanoa ki he talamalu e fonua. Pe ko e faʻunga eni siʻetau fanga kui naʻe tufunga ʻaki ke ʻoua naʻa mole e talanoa maʻongoʻonga ko eni. Pea ʻoku ou tui Lehāpoto te u hoko atu pē he talanoa ʻa Pouvalu. Ko e taha foki eni ʻetau ongoʻi ʻoku tau malu. Ko ia ʻi ha fonua ʻoku ʻi ai hano tala pehē. Tuku kehe ange foki e ngaahi kupu talanoa ki ai e Palōfesa, tau pehē ko e ngaahi ʻuhinga kehekehe foki ʻoku tau faʻa ʻomai ʻi onopooni. Ka ʻoku tau talanoa mai pē foki ke tau manatuʻi ko e onoʻaho, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia pe ʻoku tau loto pe talia pe ʻikai. Ko hono fakalea nounou, ko e meʻa ia. Pea ko e talanoa ia ko ē ʻoku ou fakalea maʻu pē, pea ʻoku tau angamaheni ki ai. He naʻe ʻomai ia ʻe he taʻahine Lā Kuonga Fonua, Kuini Sālote. Ko e talamalu ia e fonua ke tau piki ki ai. Pea tau tui Lehāpoto, tau monūʻia ʻi ha fonua ʻoku ʻi ai hano talamalu. Pea tau foki leva ko hai ʻAhoʻeitu, hangē ko e fakatalanoa ʻoku fai ʻe Pouvalu. Pea ko e talanoa foki ʻoku ou ʻohake leva ʻoku ʻi ai e haʻa tangata, tau pehē, ko kitautolu kotoa pē he foʻi māmani ko eni, ko e foʻi māmani ko eni. Ko e haʻa tangata, haʻa tangata ia. Pea ʻoku ʻi ai leva e haʻa ʻotua, ʻa ia ko e anga foki ia ʻa e fekeli ʻa e motuʻa ni. Ko e ʻulungaanga ʻo ha tangata, ʻe fakahā ia ʻa e anga ʻene fakaʻuhinga ki hono ʻotua. Pe ko fē ʻa e ngaahi pou tuliki ʻo e maama mo e māmani ko eni ʻoku nau fai fatongia atu ai. Ko e anga ia ʻo ʻetau veteveteki mo ʻetau talanoa feunu, ke tau sio loloto pe ko hai kitautolu, ko ha kakai naʻe ʻi ai ʻenau meʻa pehē. Ko e fakalea ʻe taha, naʻe ʻi ai honau tala fakalangi. Pea ʻoku tau hanga leva ʻo fakafetaulaki ia mo e haʻa ʻotua ʻoku taʻehā mai, pea mo e haʻa tuʻi ʻi maama ʻoku nau fakafōtunga haʻa ʻotua ʻoku ʻikai hā mai. ʻOku ou tui ko e kiʻi kamata ia Lehāpoto, kau tuku atu kia Pouvalu, kau tuku hoko atu ha taivā. Mālō Tupou-mo-Lotuma. Pouvalu, ʻoku ou fakakaukau atu ki heʻetau polokalama, mo ʻetau faʻa talatalanoa mo e fonua. ʻOku ou fie ʻohake pē kiʻi kaveinga ko eni, ko ʻetau talanoa ʻatautolu ki he Tonga kotoa. ʻIkai ke pehē ko e talanoa pē eni ʻa Loʻau, pe ko e talanoa pē ʻa e kiʻi kulupu ko ē, pe ko e kiʻi kulupu ko ē. Mahuʻinga kiate au ke talanoa muʻa, ke hangē ko hoʻomou talanoa. Ko e meʻa kātoa eni e fonua ko eni ʻoku te kiʻi fakamanatu mai Tupou-mo-Lotuma, ko e meʻa ia, ko ʻetau meʻa, ko koe pē ko e Tonga, ko ʻetau meʻa eni, ko ʻetau talamalu, malu ʻa hotau fonua. Kae kehe, mahalo te toki hoko atu ʻanai ka ke kiʻi talanoa mai he malu ko eni hotau fonua, pea mo e tala ʻene mahuʻinga ko eni ʻene tukuʻau mai mei onoʻaho. ʻIo. Ko e talamalu, ē? ʻA eni ʻoku ke talanoa ki ai. Ko e ʻuhinga ʻuluaki, ko e tala ia ko ē ʻoku tau ʻi loto ai. Fakatātā, ko e motuʻa ʻi Moa, hangē ko e fakatapu ʻene ʻoʻofaki. Ko e foʻi lea ko e ʻoʻofaki, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻuluaki ʻoku tau malu ai, ē? Ko e ʻuhinga ua, ʻoku ʻikai ke ngata heʻetau malu ai, ka ʻoku malava ke malu ai ʻa e kakai ʻoku kau mai kia tautolu. Ki he ngaahi matakali ko eni ʻi Tonga ni, ē? ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻetau malu ai, heʻetau ʻalu ki hoʻo fehuʻi. He ko e mataʻikoloa ia mo e koula ia mei onoʻaho. Ē? Pea ko e onoʻaho, ʻoku ʻuhinga e fakahingoa he mātuʻa pea mo e kau Loʻau. He ko e foʻi ono, ko e ono, ko e mamaʻo. Ē? Ko e foʻi ono ko ē kimui, ʻoku ulo mei ai e maama. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻenau fakahingoa. Ka ko e ʻuhinga foki eni ki hoʻo talanoa. Ko e ʻuhinga eni ʻoku ou tala atu ko ē ʻoku tau malu ai. He ko e ʻuhinga naʻe tala mai heʻetau fanga kui, ʻoku maamangia mai ʻaneafi. Ē? Sai. Kuo ʻosi fai mai hono sivisivi ʻona ia he lau teau, lau afe taʻu. Ko e ʻuhinga ʻene māmangia he kuo nau hanga fulifulihi, ʻa e foʻi maka kotoa pē heʻenau fononga mai. Teletele meʻa kotoa, sanipepaʻi meʻa kotoa, ē? Sai, ko ʻene haʻu mai ko ē ki he foʻi kuonga ko ē ʻo tautolu pe ko fē faʻahinga kakai ʻoku moʻui he ʻaho ni, ē? ʻOku onopō ia, talamai he tau fanga kui, ʻai ke mou ʻilo ko ʻaneafi ʻo ʻalu ai ki he kuonga muʻa mo e kuohili ʻoku maama ange ia. He kuo ʻosi tele mai ia. Fakatonutonu mai ʻe nautolu ia ʻa e, hangē ko e lau ko ē ʻa Sīsū, ē? Ko e luoluo kuo tanu, ē? Ko e tafungofunga holoki. ʻOsi fai e foʻi ngāue ko ia, ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku maama ai, ʻuhinga ia ko ē ʻoku tau kole ki he fonua, ke tau ʻalu ki hē. Talamai he tau fanga kui ʻoku poʻuli lōloa e ʻaho ni. ʻOua naʻa tau fakakaukau he foʻi akonaki ko ia ʻoku maama eni. ʻOku ʻikai ko e ono ʻaho eni. Ko e ono ʻaho ē. Kapau te tau nofo ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau nofo tautolu he fakapoʻuli. Ē? ʻA ia, ko tautolu ko eni onopō, te tau ʻalu ko ē ki he ono haʻu, ki he foʻi lea ko ē ʻoku tau tānaki ki he kahaʻu. Te tau tuʻu mei ai pe ko e tau fanga mokopuna, pe ko e tau mokopuna hono fiha, te nau tuʻu mei ai ʻo pehē mai kia tautolu, ko e kau tama ē kuo nau ono ʻaho. Ē? ʻA ia, ko e ʻuhinga ia ʻetau malu. Ko e ʻuhinga ia ʻe pehē mai e foʻi lea, naʻa nau faʻu he fonua ni naʻe ʻikai ke ʻai noaʻia ha meʻa ia ʻo e ongo tangata. Ē? Pea ʻoku tau fakakaukau ki ai, pea tau mohe, fakamohe mo e ʻulu, pea tau tokoto, pea ʻoku tau kiʻi ninimo. Ē? Tuku mai leva e foʻi lea ē ko e tala malu ʻo e fonua. Ē? Ko e fonua, ʻoku malu ia he foʻi tala ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. He ʻikai ke malu e fonua he foʻi tala e ʻaho ni. Ko e meʻa ē ʻoku tau feinga atu ai. Ko e ʻaho ni ʻe malu ai ʻa e kahaʻu. He ko e vahaʻa ko ē ʻo tautolu ki ono haʻu. ʻE sivi, ʻe tanu e tafungofunga, ʻe holoki e tafungofunga, ʻe tanu e luoluo, he foʻi ʻalu meia tautolu ki he senituli kahaʻu. Pea ko ʻene aʻu ki ai pea pehē mai leva kau tama, kau fanongo. ʻOiauē, ko ono ʻaho naʻe pehē ʻe hai, mo hai, naʻe ʻi ai e foʻi ngāue ai, ko e anga ia e meʻa. Ē? Ko e tau pehē ko ē ke tuku ʻa ono ʻaho, ko e tau nofo pē ʻi he foʻi poʻuli lōloa ko eni ʻa e fakatapu, ko te u fakafoki atu, ē? Mālō Pouvalu, Tupou Mōlōtuʻa, mo e kiʻi hokohoko atu pē he talanoa ʻoku fai ʻe Pouvalu. Ko e ngaahi fofongaʻi faʻē, mo e fofongaʻi tamai, ʻoku nau meʻa mai ʻetau polokalama, kae ʻumaʻā ʻetau fānau. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, he ko e ʻuhinga ko e fonua lotu eni ʻa Tonga, taku foki ʻetau pehē ko e fonua lotu ʻa Tonga ni. Ka ko e hoko mai ko ē mei he lotu motuʻa ki he lotu foʻou, ke faʻa talanoa lahi ki ai ʻe Tupou Mōlōtuʻa mei heʻetau nofo ʻetau ʻapiako. ʻOku fenāpasi pē. Tau fonua Kalisitiane he taimi ni, pea ko e foʻi meʻa tatau pē naʻe fononga mai mei ono ʻaho ki ono pō, ʻa ia ko e hake mai ʻa e kau misinale, pea mo e ʻAlo, ʻoku ke faʻa talanoa ki ai. Ka ko e te kiʻi huluhulu mai pē ko e ʻuhinga ke fakalotolahi ki he kakai e fonua. Ke tau Kalisitiane pē, ʻoku ʻikai ke pehē ke tau lotu motuʻa pea tau, ʻoku kau fenāpasi pē lotu motuʻa mo e lotu foʻou. Mālō Lehāpoto, pea hangē ko e talanoa ʻoku fai ʻe Mālie, ʻoku fai ʻe Palōfesa. Ko ʻetau pehē foki kapau ko e lotu, ʻoku teʻeki ai ke tau fakahingoa pe ko e lotu ʻi ono ʻaho, pe ko e lotu ʻi ono pō. Ko ʻetau pehē foki lotu, tau faʻa fakatalanoa foki ai, ʻoku ʻi ai e ʻulungaanga fakafonua ʻo māmani foki, ʻoku ʻi ai e toko ofi he 8 piliona he ʻaho ni. Vahevahe ia ʻoku ʻi ai e ʻulungaanga fakafonua ai, ʻe 24,000 tau pehē, ofi ai. Pea ko e kakai ko ē ʻoku nau lotu. Pea tau pehē foki ʻe Lehāpoto, ko e lotu ko ia ʻaki e faʻahinga fakaʻuhinga, ʻa e anga ʻenau tukuʻau mei ono ʻaho, hangē ko e fakatalanoa ki ai ʻa Pouvalu. Pea naʻe ʻi ai ʻetau lotu pehē. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fakahingoa ai ko e lotu ʻo onopooni, pea ʻomai e lotu faka-Kalisitiane, ne talamai ʻe ia, ko ia ia naʻe ʻi ono ʻaho ange, he ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻe fakatupu. ʻA ia pea tau foki leva, he tau fanga kui, ʻo tali ia. Pea ko e feʻunu ko ia ʻoku tau tui ʻoku mālie. He ko e hangē ko ʻetau fakatalanoa, ʻoku talamai he lotu faka-Kalisitiane, ʻoku ʻi ai e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia, kiate kitautolu kimuʻa ʻi he hake mai e lotu faka-Kalisitiane, he taʻu 820 pe kimuʻa siʻi ai, naʻe ʻafio ʻa e ʻOtua ko e Tamai ʻi he fonua ni. Pea tā neʻineʻi ke tau fetukutuku vave mei he lotu motuʻa heʻetau fakaʻuhinga ki he lotu faka-Kalisitiane. Kae kehe, ka ko e tali nounou ko hoʻo fehuʻi, Lehaapoto, ʻoku ou tui ko e anga ia ʻo ha kakai ʻoku nau fekumi ke hāsino mai ha fakalāngilangi, ha moʻui fakalangi. Pea ko e ʻOtua fē, ko e kaveinga ia ʻoku mahino kiate kitautolu, tau tali e lotu faka-Kalisitiane. Ko ia. Ka naʻe tau lotu, pea tau fakafetaʻi ko e lotu ko ia ʻoku tau kei fononga mai ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tau ongoʻi ʻoku tau malu ai, pea ʻoku ne hanga ʻo tō pou e ngaahi pou ko ē ʻoku tau ui ai he ʻaho ni ko e fonua. Tuku atu, Lehaapoto, Pouvalu. Mālō Tupou, Pouvalu. Toe kiʻi hokohoko atu pē kātaki pē ka ko ʻetau fononga mai foki ko ē he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku fai ai pē, ʻoku faʻa aʻu ange pē ki heʻetau ʻapiako. Talamai ko e hā hono ʻaonga hoʻomou meʻa ʻoku fai. Ka ʻoku ʻalu hake fakalanga talanoa he taimi ni ki he fonua, ko hotau fonua ko Tonga. ʻA ia ko e taimi ni foki ʻoku lahi e ngaahi ʻilo kehekehe mo e ngaahi, ʻoku ʻikai ke ha fonua ia mo e ngaahi siasi kehekehe, ʻoku ʻikai ke ha fonua ia ko Katolika, pe ko e anga pē eni anga ko ē ʻetau faʻa talanoa fai. Ko hotau fonua ko Tonga. Kātoa ko e fonua ko Tonga. Pea ko ʻene Tonga pē ʻoku ʻi ai leva e anga fakafonua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pea ko e mahalo ko e mahuʻinga pē ʻetau talanoa ko ē ki he anga fakafonua. He ʻoku fuʻu siʻisiʻi e talanoa ki ai, Pouvalu. Pea ʻalu ʻalu atu pē ia ke matangalo. He ka tautefito ki he hako tupu e fonua, ē? Ke tānaki mai pē he kaveinga ko ē. ʻIo, mālō, ko ʻetau tō mai foki hoʻo fehuʻi, te tau toe ʻalu leva ki onoʻaho. Ko ia. Ē? Te tau ō leva ki he kau tama, he ʻoku ʻaho mai mei ai. Naʻe ʻomai foki e kau pālangi ia, ʻo talamai ko e poʻuli ē, pea ʻoku sai pē ia. Ka naʻe talamai ʻe heʻetau fanga kui, ʻoku ʻaho ē, ʻetau ʻalu ki muʻa, sai. Ko e fehuʻi, ko e fehuʻi mai he foʻi fakakaukau e fonua. Ko ia. Ko ʻetau fehuʻi pē fakakaukau e fonua ʻoku pau ke tau ʻalu ki mui. Ko ia. Ē, tau ʻalu ki he kilukilua. Ē, pe ko fē hono ngataʻanga, ʻo fai mei ai ʻetau fakafuofua, ʻa ia ko ʻetau foki ki heʻetau foʻi tala pe ko e foʻi fananga fakatupu. Ē? ʻA ia te tau toe foki leva ki he meʻa ko ē naʻa ke kamata huluhulu ki ai Tupoumoloutomo. ʻA ia ko ʻetau ʻalu leva ki he foʻi tala ʻo Tohuʻia ʻo Futuna ko e fuʻu maka. Ē? ʻA ia fakatokatoka mai mei ai. Pea ko ʻetau ʻalu pē kia Tohuʻia mo Futuna, kuo kamata leva hono faʻu mai mei ai ʻa e foʻi lea ko ē ko e fonua. Ē? Ko e fonua ia naʻe faʻu ia mei he foʻi fananga ko ia, ʻa e foʻi fakakaukau. Ē? Pea ʻoku ʻasi ʻa e hingoa ia ai ʻi he foʻi tohi hokohoko ko ē, moutolu ko ē ʻoku mou meaʻi, ko e fuʻu maka ʻoku pehē ʻi heʻetau tala, ʻi he fananga fakatupu, naʻa ne hanga ʻo fanauʻi mai e toe talanoa atu ki ai Tupoumoloutomo. Naʻe fuʻu maka ʻi he moana vahanoa. Pea ko e foʻi feituʻu pē naʻe ʻasi ai ko Pulotu, ē? Sai, ko e foʻi kamata ia. Pea ko e foʻi vahaʻa ko ē mei he fuʻu maka ko ē ki he ʻasi ʻa e ngaahi ʻotua, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻasi ai hingoa fonua, ē? ʻA ia ʻoku kamata leva ke tau sio ʻi heʻetau ʻalu ki onoʻaho ki he kilukilua, ʻoku ʻasi mai e foʻi lea. Pea ʻoku ʻasi mai ia he taimi ko ē naʻe faʻu ai ʻa e fonua ko eni mei hono tohi hohoko. Ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ai ko e tohi hohoko, mo ʻene felāveʻi mo e feituʻu ko Pulotu, mo ʻene felāveʻi mo e vahanoa, mo e tahi moana, ē? Pea mo e fuʻu maka. Ko ʻetau talanoa pē ki he meʻa ko e fuʻu maka. Pea ʻoku ʻuhinga leva ʻa e fekau mo e akonaki ʻoku ʻomai ʻi hano ʻomai ʻa e fakakaukau e fuʻu maka ha meʻa. Ko e meʻa naʻe makatuʻunga lelei. Ko e fuʻu makatuʻu eni ia, ʻoku ʻikai ko ha maka teka, ka ko e makatuʻu. He ko e talanoa, ko Tohuʻia ʻo Futuna, ko e fuʻu makatuʻu ʻi he ʻōseni. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e himi ʻa e mau Siasi Uēsiliana ʻoku pehē. ʻE talanoa ko ē ki he fakakaukau e maka. Sīsū ko e makatuʻu. Fakamalu ki ai. Ē? Pea hokohoko atu e foʻi himi, naʻa fai kuo fehālaaki ʻeku hanga lau. Ka ko e fakakaukau ko ē ʻo e maka. Ka te u nofo he maka kae fakafoki atu ka ʻoku ou kiʻi ʻave tautolu ki he kamataʻanga. He ko e maka, pea ʻoku pehē ni leva ʻa Tonga ni. Maka ko Feleʻunga. Ko e fuʻu makatuʻu ia ʻo Haʻa Falefisi he kauvai Haʻano, mo e Tuʻi Haʻangana. Ē? Maka ko ʻOa. Ē? Ko e maka ia ʻoku ne fakatonutonu ʻetau ʻalu ko ē mei heni ʻi heʻetau folau ki tuʻa. Ko e fuʻu fakaʻilonga, ko e fuʻu meʻa te tau malu ai, te tau, ko Sīsū ko e makatuʻu. Ē? Ko e maka ko Tefitotaha. Tau ʻalu tautolu ia kia mautolu ki he funga tufuhu. Ē? Ko e fuʻu maka lisingi ia, toe mo e mau fuʻu maka pē. Pea mo fē, pea mo fē. Ē? Kae kehe te u fakafoki atu toe tau mahalo ʻetau taimi. Mālō, Tupou, ko ʻetau taimi. Kae kehe, ʻoku ou tui lahi pē ke te tānaki mai pē he mahuʻinga ko eni. ʻA e meʻa ko eni talanoa ki ai ʻa Pouvalu. Ka ko ʻete sio mai ko ē mei he tafaʻaki ko ē Haʻa, ē? ʻA ia, moʻoni ʻaupito ʻoku nau fekaukauʻaki pē. Pea ʻoku ou tui lahi ʻe tau fai pē hono haʻalo, ke te tau aʻu pē ki ai. Mahalo ko e lea ena ke hanga ʻo ʻomai ke tau fakangāueʻaki hotau ʻapiako, ē? Mālō Lehāpoto, ʻe ko e ngaahi fakatalanoa mālie ʻoku tau fanongo mei ai mei he Pouvalu. Ko e, te u kiʻi hoko mai siʻisiʻi pē ʻi he Lehāpoto ki he ʻulungaanga fakafonua. Tau pehē ko e 24,000 ʻoku ou talanoa ki ai. ʻI ai leva e foʻi taha ia ko tautolu ia. Pea naʻe fekauʻaki ia pea mo e haʻa ʻotua. Hangē ko e fakatalanoa ʻoku fai ʻe Palōfesa. Ko e limu mo e kele ʻoku na fetaulaki ʻi Pulotu. Ko e foʻi fonua ia ʻo e laumālie. Pea ne hanga leva ʻo fanauʻi mai e fuʻu maka ko Touiafutuna, pea ʻoku fakatalanoa ki ai Palōfesa. Kae kehe, ka ʻoku ou foki mai ki he fakakaukau Lehāpoto. Ko e taimi ia ʻoku hanga ʻe he talanoa ʻo e haʻa ʻotua ʻo ne fakafōtunga ha faʻunga ʻoku fakalangi. Pea ko ʻeku nofonofo maʻu pē he foʻi talanoa ko ia, he kapau ʻe mole e foʻi fakalangi, tau ʻilo ʻe tautolu e foʻi talanoa ʻe taha ʻi onopō, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai Palōfesa, ka ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻo e talamalu e fonua, he ʻoku fakalangilangi. Pea neongo ʻoku tau tō mo humu kitautolu he feinga ke fakalangilangi. Ka ka tuku e fakalangilangi, ko e fehuʻi te tau toe fou ai ki fē ia. Pea ko ia ʻoku tau fakafetaʻi ki ha fonua, pea hono tala fakalangi. Foki atu Lehāpoto ko e vaitā. Ko ia, mālō. Kae Pouvalu, ʻa e fanga tuku mai leva ʻetau talatalanoa ki he efiafi ni. ʻIo, ko ʻetau ʻalu ko ē ki mui, mahalo ki he uike kahaʻu te tau, ko e ʻuhinga ke tau haʻu ki ha, ko ʻetau kaveinga foki eni e ngaahi ui ko ē mei he fonua ke tau toe foki kia ʻAhoʻeitu. Ka ʻoku ke hanga foki ʻo takitaki mai ke tau hanga ʻo fakamaʻalaʻala mai ke tau ʻalu ke, ko e ʻuhinga ke tau haʻu kia ʻAhoʻeitu, ē? ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki, ko ʻetau ʻalu ko ē kia Touiamofutuna, ko e fakavaʻe ia ko ē fonua ki hono ʻaloʻi, pe ko hono fanauʻi mai ʻa ʻAhoʻeitu. ʻA ia ko e foʻi makatuʻunga ia, ko e fonua ia naʻe faʻu mei ai. Pea ʻoku ʻasi pē ia, ʻoku ʻasi pē ʻa Tangaloa ia, ko e ʻeiki ia ʻa ʻAhoʻeitu, pea ʻoku ʻasi pē ʻa Maui ia ʻi heʻetau ngaahi meʻa lahi, naʻa nau hanga ʻe Tuʻi Tonga Momo mo Loʻau Taputoka ʻo fakahuafa ʻe Momo, ʻe Tuʻi Tonga Momo, ʻa e Haʻamonga. Ko e Haʻamonga ʻa Maui Motuʻa. ʻE houʻeiki, ko e ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga te mau ʻalu ki he kau tama, ki he Touiaʻofutuna, mo ʻetau hohoko mai, ʻo aʻu mai ki he kamata e ngaahi ʻotua. He ko e talanoa pē foki ia hangē ko e fakamatala ko ē ʻa meʻa, ʻa Tupou-mo-Lotuma. Ka ʻoku ʻuhinga pē ia ki he kakai. Ē? Ko e ngaahi ʻotua ko ē ʻoku nau talanoa ki ai ʻi onoʻaho, ko e kakai pē ia. Ē? Ko e kakai pē ia ka naʻe ʻomai e ngaahi fakakaukau e ʻotua ke ke fai ʻa ko hono faʻu, he kapau he ʻikai ke kau e fakakaukau ʻa e ʻOtua hano faʻu ha fonua ʻi he anga e tukuʻau mei onoʻaho e ngaahi sivilaise, pea te tau ʻalu ki ai, ē? ʻE vaivai e faʻunga ia. Pea ko e sivilaise kotoa pē kau fakaʻosi ʻaki, ʻi heʻene tukuʻau mai hono ngaahi fananga fakatupu, pe ko e creation myth, naʻe kamata ʻaki ia ʻa e meʻa fekauʻaki, pe ko e fakakaukau, pe ko e vavanga fekauʻaki mo e ʻOtua. ʻA eni ia ʻoku talanoa ki ai Tupou-mo-Lotuma, ē? Kae kehe ka te mau feinga ki ai, ko e ʻuhinga ke tau aʻu mai ko ē ki he fakaʻamu ko eni ʻoku kole mai ke tau toe nofo ʻi he ʻAhoʻeitu, kuo tau hanga ʻo faliki mai ʻa e ʻuhinga ko ē naʻe ʻAhoʻeitu ai ʻa ʻAhoʻeitu. Ko ʻene ʻuhinga he ko ʻene haʻu mei he kau Tangaloa, ko e kau Tangaloa ʻoku hoko ia he hohoko ki he maka ko Touia ʻo Futuna. Ē? ʻA ia ka ko e meʻa ē, ka ko e hangē ko ʻeku lave ʻanenai ka tau tatau ʻaki. Ko e fuʻu Haʻamonga, ko e Haʻamonga ʻa Maui motuʻa. Ē? Ke ʻai e hingoa ke kakato, he naʻe ʻi ai e ʻuhinga. ʻOku ou faʻa sio pē au ko e Haʻamonga. Ko e Haʻamonga Trilithon hono ʻai fakapapālangi, ʻoku ʻikai ke kakato e hingoa, he naʻe fakahuafa ki heʻetau kui ko Maui motuʻa, pe ko e fuʻu ʻotua he anga ʻenau ui he ʻaho ko ia. Kae kehe houʻeiki mo e kāinga, mālō hoʻomou meʻa mai, fakafetaʻi e maʻu faingamālie ki he kau sponsor e Poate ʻa Loʻau, pea mo e kau poupou, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mou meʻa ā. ʻEi, ʻei, langa matafoe. ʻEi, ʻoi, ʻoi. ʻOi lulu ē, ʻoi lulu.